Un dia me disho: "Te tengo menester para ke me ayudes." Yo: "Ke te va azer?", le dishe. Disho: "Nesesitamos, tenemos menester uno para ke mos aga transfers a la djente ke viene del aeropuerto asia el otel." "Yo ke vo a saver?", le dishe, "yo no avlo espanyol." Disho: "El ladino ke avlas te alkansa, te basta." Okey. Ke les va a kontar? Ke les va a dizir? No savia nada. El me disho: "Vas a dizir esto, vas a dizir akeyo." Me dio una verguensa, me kayo el kapak. El dia ke fui al aeropuerto me demandaron unas kozas, yo no les entendia lo ke me estan demandando. Se kreian ke les iva a entender el espanyol, yo no les entendia nada de lo ke me demandavan. I eso fue. A los dos mezes empesi a avlar un espanyol, un kastelyano,